Хьуна хьайн хьал довза лаахь, хьо муъмин ву я мунафикъ ву хаа лаахь, Ӏуьйра ламазах лаций хатта хьайга. И шен хин дешчарах вуй хьо, валлахь, хьо муъмин ву хьуна, кхин къийса ала хӀумма доцуш. Амма и гена далахь, цо и дӀатеснехь, шен дахарера дӀадаьккхинехь, цуьнан список тӀехь и дацахь, цуьнний жоьжахатаний юкъахь валар бен дац, и ву мунафикъ. Цундела шина сахьихьехь долу хьадисехь деана, мунафикъ нахана уггаре дахал долу ламазашах ду пхьуьйранаггий, Ӏуьйранаггий. Хьажа хьайга молла кхайкхича, хаза ма хеза хьалагӀоттий хьо, хазахеташ, сахьтана тӀехьоьжуш, ламаз хан ларъеш, ламаз хан маца ю бохуш хоьттуш, хьо дӀавижале самаваккха сахьт хӀоттадой ахь, хьо балха вахча 10 долчу, агадаьлча 12 даьлча, молла маца кхойкху те, молла кхайкхаре ламаз оьцу ас бохуш хьо валахь, хьо муъмин ву хьуна. Амма молла кхайкхина хьо хиъна Ӏаш ву, хӀинца бен ца кхайкхина, тӀекхуьур вара цунна бохуш. Къаматдичи хӀумма дац, тӀехуьттур ду вай бохуш Ӏар, и ду хьуна и нифакъ. Шаьш ламазан хиттича муха ду церан хьал? Маллой ца лууш хуьтту уьш, нахана шаьш гайтархьама, Делан дуьхьа дац церан и.